ikarua ni ulutaga, na ririko. Na maroroi lavo e dau lailai se sega sara ga na kena ririko. Na kena inaki ga me maroroi kina vakavinaka na nomu iyau, ka me na dau tu vakararawa tale ga de mani dua na gauna o na vinakata kina vakatotolo. Na maroroi lavo ena lailai sara na tuba ena dau rawata mai kina. Ia ena maroroi vakavinaka tu kina na noda iyau, se yacana tu beka me secure. Ia na kena duidui na ririko ni vakatubu ilavo, ena dau rawa ka vakalevu sara vei keda. Ia ena vakatau na mataqali vakatubu ilavo cava eda vakaitavi kina, kevaka e share se bond se na voli vale. Ena rawa ni dau rawa vakalevu kina na tubu, ia vakatau tale tu ga oqo ena veiveisau ni draki vakailavo ena kena makete se na market fluctuations. Na rawa ka. Na maroroi lavo e dau lailai sara tu na rawa ka se na interest beka eda dau rawata mai kina. Dau kena ivakarau tu ni na tiko ga i cake na inflation rate, ena tiko i ra na interest rate se na tubu eda dau rawata mai kevaka eda dau savings ena baqe. Na inflation rate e na tubu beka ga ni kaukauwa ni na isau ni volivoli, se na isau ni bula eda dau kila raraba tu, e. Ni vaka tiko gona na nodrau dau veidutaitaki vata, ena lailai tiko ga kina na pasede ni tubu ni savings eda dau rawata. Ia na vakatubu ilavo, na rawa ka e dau rawa mai kina e levu cake sara. Ena vakatau tale tu ga na mataqali vakatubu ilavo cava eda vakaitavitaki keda kina. Au sa cavuta oti tiko na share, tiko na bond, se kevaka eda voli vale, vale taukeni vakadua, e rawa ni da rawa tubu levu cake mai kina. Ia vakatau tale tu ga na veiveisau ni draki vakailavo, au sa tukuna oti, ko na kena market fluctuations.